Lisie anons lanwit, mo bann kafe papa rantre. Mwa se kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Apropriye anons lanwit, mo bann kafe papa rantre. Mwa se kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni pegne vinn deranze, dibwa kriye napa. Radio 230, 230. Radio 230. Apropriye anons lanwit, mo bann kafe papa rantre. Mwa se kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Apropriye anons lanwit, mo bann kafe papa rantre. Mwa se kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni pegne vinn deranze, dibwa kriye napa. Radio 230, 230. Radio. Bonswar, bonswar. Bonswar, rejoignez-vous. Mo la mem. Apropriye anons lanwit, mo bann kafe papa rantre. Mwa se kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Apropriye anons lanwit, mo bann kafe papa rantre. Mwa se kler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni pegne vinn deranze, dibwa kriye napa. Radio 230, 230. Mem sa. Radio 230. Oh yes. Yes. Ki li dir? Sa mem. Zot ti pran lil la kom zot teritwar, se pou sa zot ti mont. Lagrikiltir zot ti pe fer pou gagn resours alimanter. Wi, lanatir pa ti dan zot faver, zot finn abandonn lil an 1710. Zistwar nou ti zil, si nou neglize, sa nou pou bliye. Zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. Destine. Zistwar nou ti zil, si nou neglize, zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. An 17em siek mem, lor 15em lane, pou devlopman, zot ti apel li lalil de Frans, derasinn zong pa. Alalila. Presizeman, Madagaskar. Oh, oh. Pou vinn travay san rekonpans, wi. Avek severite ti fer esklav obeir, pou kiltiv later isi, mo frer, pou lameliorasion agrikol, wi, pou sir devan progrese, wi. Ti konstrir sime, ti konstrir lopital sivil, finn ankor trouve zot ki zour an vil. Sa to redir plizier moniman kapav temwin zistwar nou ti zil. Si nou neglize zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. Zistwar nou ti zil, si nou neglize zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. Koze! Nancy, Morisien, pran swin listwar. Listwar. Lildefrans atake par bann Angle, batay dan Gran Por an 1810, boukou bato koule dan lamer Sid-Es. Mize Malbou kapav temwagne dan Leno Kap, malere bann lot solda Angle ti vini. Ti desann pou vinn anserkle Port-Louis, zot resi kaptir lil la, renom li Moris an 1815. Lerla mem proklam labolision lesklavaz, fevriye 1835. Anmemtan pou vinn travay isi, zot ti pran lafourer depi dan Lind, 1886, 1968. Apre sa dat la, tou seki ne isi apel zanfan pei Moris. Zistwar nou ti zil, zistwar nou ti zil. Zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. Zistwar nou ti zil, si nou neglize zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. Zistwar nou ti zil, si nou neglize zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. Zistwar nou ti zil, si nou neglize zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. Li bon pou nou destine. Hey, hey, bonswar, bonswar, bonswar la kominote. Ki manier, ki manier, ki manier, ki manier zordi? Mo dir enn bonswar a tou, a tous, a tous, a tous, a tous. Nou rant enn tipe dan le detay la, mo gete dan ki sans, sa enn kou la, nou fini ariv lor sosis, tou sa, ena bwat sa bann dimoun la. Pa get nanye, zot, eh. Nou gete enn kou. Alor, bonswar, Achou, bonswar, bonswar. Salut, salut. Jean-Yves, Jean-Yves, bonswar. Touzour lamem. Morirène, ki manier, bonom? Tou korek, tou korek? Ou pe fer, atann, kouma on di sa la? Ou pe fer, ah, mourning, kouma on di sa? Dey, ou pe fer dey la, mo krwar, hein? Marok inn gagn bate. Ok, Yvonnette Arthur, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Plaisir, plaisir, plaisir pour moi. Géraldine, la belle Géraldine, bonsoir. Marie-Christiane, ok, donc, bonsoir à toi. Donc, le joli sourire. Tu me regardes un petit coup, ben, regarde-moi un petit coup, tu vas voir. Ah, la charmante Marie-Lisiane, donc, de Marne-la-Coquette. Donc, bonsoir, bonsoir. Donc, voilà. On continue. Sa enn kou la ki'nn arive, ki'nn kwi zordi, be, la, pena nanye, la, pankor nanye, pankor kwi la. Kan nou vini, nou rantre, nou met soz isi, ok? Donc, voilà, bonsoir, Mister Morirène. Karil, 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 ki pe dir gro pwa vinn day pwason, ayo, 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 ayo. Eh, mo vini la, mo vini, mo vini, mo vini, mo vini, ok? Voilà, pot, vinn day pwason, kari gro pwa, po, po, po. Eh, extra sa, ma sa, zot fer mwa gagn fin. Eh, mo pankor manze, zot fer mwa gagn fin avan ler la, pa bon sa, hein? Donk, Marie-Roseline, ki news, sannla pa kone kot li ete, ki pei, ki site, ki kwin, ki dan ki bwa. Anfin, bref, bref, bref. Enn kou nou kapav trouv li, amenn, vinn trouv la, deryer lakour par lamem la. Sa extra sa. Bonsoir, Karil, bonsoir. Donk, Vir Gunput, Yvonnette, bonsoir de La Réunion, bonsoir. Donk, Guylaine, eh ben, c'est bien, coucou, un joli coucou. Oh, joli chapeau, my dear. Ok, bonsoir. Ou dan avion, wi, ou dan avion, sa m'étonne pas, hein, ou net isi, laba. Pa gagn koneksion dan avion, arrête de dire des bêtises, toi. Poulet champignon, champignon chinois, maman, ok. Wi, alor, be, tou bann Morisien, donk, tou bann Moris, samem nou koumans la. Mo ti bizin fer enn emision zordi, normal, le 1er fevriye, donk nou pe selebre nou, anfin, nou komemorasion, on appelle pas, wi, nou kapav dir sa enn fet, me se enn komemorasion de labolision de lesklavaz, zot kone, donk se pou sa mo koumans avek zistwar nou ti zil. Ah, désolé, mais il faut boire là, hein. Donk, mo rantre deswit, mo met zafer la, korek, rant dan studio, kouma rant dan studio, met mo ti semiz a fler par rapor a Moris. Epi nou vinn koz enn tigit lor, on va parler un peu de l'esclavage, hein. Donk, alor, hein, enn ti lasante, on est à l'eau là, mon ami, on est à l'eau là, ok? Alor, dir mwa enn kou la, dir mwa enn kou la, hein? On est où là? Donk, esklavaz, abolision lesklavaz. Enn gran zafer, non? Ki zot dir? Enn gran zafer pou Moris, sa, ou pa enn gran zafer? Enn zafer ki inportan, pa inportan, mo pa kone, kouma zot analiz sa? Mo pa'nn al, mo dir zot, mo, fransman, pa'nn al get bann sit azordi, parski, atann enn kou la, hein, mo krwar mo bizin met mwa zoli garson, parski sinon mo pa pou trouv zot bann mesaz bien, parski telman mo'nn korize yer, yer mo'nn korize pandan enn nwit. Ok? Donk, mo get enn kou zot bann mesaz kot inn arive, la, wi, la, mo trouv enn tipe mie. Donk, sa va mie. Oui, il y a pas mal de choses, hein, donc, Josiane Aristide, bonsoir. Wi, enn gran zafer. Donk, enn gran zafer, wi, enn gran zafer, parski ti ena, kouma nou dir, Géraldine, nou rant dan nou size enn ti kou, nou koz sa, parski mo ti pe anvi koz, vreman, met sa an avan, parski la, an se moman, ena enn pake selebrasion par rapor o mond, par rapor a tou sa, parski kouma zot kone, le mond, se lanblem ki o patrimwann de l'UNESCO, an plis. Donk, nou lanblem de lil Moris, lanblem de lesklavaz, de labolision de lesklavaz. Konbien bann ane zordi? Zot kone sa? Konbien bann ane? Ki lane sa? Mo gete, ale, nou fer bann ti kour la, hein. Ki lane? Ki lane inn gagn labolision lesklavaz? Esther, mo gete kisannla pou al trouv sa, kisannla pou resi dir mwa la. Mwa, mo anvi, je veux savoir l'année de l'abolition de l'esclavage, ok? Alor, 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 ok, eski ena enn lane zot pe fer? Zot pou kapav donn mwa enn ti lane? Ok. To, labolision de lesklavaz 1965, ena beza ou la? La, mo fer mwa mor de rir la. Pa fer mwa gagn rir ziska mor dan zenou la. Atansion la. Ay, ay, ay. Non, non, voyons. Non, mais non, voyons. Mais non, mais non, mais non, mais non, mais non. Abolition de l'esclavage, ok? 1965, enn lane inportan parski se samem lepok ki, dizon ke bannla pe koumans met dan lide pou gagn lindepandans avek notre ami Ramgoolam, e 1965, bann premis de traktasion pou lindepandans, pou al signe, pou al donn anba, anba, pou donn lezil Chagos anba, anba, pou kapav gagn lindepandans an 1968. Se pou sa, 1965, enn zoli lane osi, ok? 1835, yes, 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 1835. E sa fer 189, mo krwar, hein? Mo krwar Marie-Roselyne, li pena ase ledwa pou konte, inn ariv 189 bann ane. E, oh, ouais, 189 bann ane, hein. Kont enn ti kou, get dir mwa, mo krwar 189 bann ane zordi 2024. Ouais, ouais, li fer 1835, 1835, e dan 2035, li pou fer nou 200, ok? 2035, nou an 2024, pou al 2035, ena, pou al 2035, ena 11, ok? Donk, mwin 11 egal, vwala, ok. Bon, bref. Donk, vwala enn tipe. 189 bann ane nou gagn abolision de lesklavaz. Eski mo topic du jour, mo'nn fer enn topic, enn ti topic du jour, mo pa kone si zot inn trouve. Sete kwa? Sete kwa mo topic? Sete, eski, nou remet enn ti topic la, nou gete. Sete, eski zot trouve, eski ankor ena lasenn dan nou lame? Eski nou lasenn finn, eski nou ena lasenn dan lame azordi zour? Eski ankor ena lasenn dan lame ou dan lipie, à votre avis? Ek dan lipie. Ahan. Ki zot panse, zot? Azordi, a Moris, Moris. Donk, parski nou anlev, lasenn inn kase sa zour la, on est d'accord la. Donk, eski ankor ena lasenn dan lame ek dan lipie azordi Moris? Ok, lasenn lesklavaz, hein, ki mo pe dir. La, nou met, mo'nn avoy sa lor komanter pou zot kapav komant, pou zot kapav dir mwa ki zot panse. Ok? Ena enn lasenn invizib, pe dir nou Morirenn. Donk, yes, enn lasenn invizib. Kifer mo'nn met sa, mo panse li inportan. Li inportan parski dan Moris an se moman, ena bann, tou dimoun, ena enn pake, pake, pake sousi ki'nn arive post Belal. Donk, partou mo trouv enn pake pe soufer, mo trouv enn pake pe al get, tou bann asosiasion Moris, zot pe fer bann zafer magnifik, kouma, pe inport, hein, mem gouvernman osi pe fer a so manier, me bon, nou pa kapav dir, hein. Donk, eski zordi ena ankor lasenn? Mo trouv ena lasenn dan lame, lasenn dan lipie. Ah, Mister Sébastien, yes, Samuel, lasenn lespri, lasenn dan latet. Nou ti bizin koz sa koumsa, exakteman. Lasenn dan lame, lasenn dan lipie, lasenn dan latet. E mo pou sort enn sega koumsa, parski dan mo sega, mo pou rakont sa, mo met sa koumsa osi, hein. Parski, donk, li sort enn lasenn, enn lasenn fizik, li vinn enn lasenn psikolozik. Donk, mo krwar ki vreman li ankor prezan, zot mem trouve sa kalite bann dimoun pe soufer, mo krwar pa zot gagn lespri pou al fer selebrasion labolision lesklavaz, me nou, nou la, nou kapav koz sa enn tigit, kapav met sa an avan pou nou dir, be wi, vwala, hein. Ki Marie-Rosine pe koz so ledwa, wi, so ledwa inn glise. Oh, wi, be, wi, inn glise, hein, inn dir, oh, pa, be, ki mo pou dir ou? Pa kone mwa, ok. Antouka, wi, ou bizin fer atansion, hein. Deki ena enn nef ladan, ou ledwa glise, ou mo'nn trouve, mwa. Mrs, donk vwala, lasenn dan mo likou. Ou ena lasenn dan ou likou? Non, pena lasenn dan ou likou. Marie-Rosine, dir mwa enn kou. Demin ki dat? Ah, demin ki dat? Demin ou pa gagn ou lazour, ou zordi, ou demin? Ou, si mo pa tronpe, hein? Ou pas pre sa bann zafer labolision la, ou, hein? La, rakont nou enn kou. Donk, ha, ha. Wey, lepep la soumi, enn lepep fin, enn lepep soumi. Me kan enn lepep fin, mo krwar li danzere pou, li danzere ki pa ekout li, zot kone, parski an angle nou dir, "A hungry man is an angry man." Zot kone sa, ok? Ki savedir sa? Hein? A hungry man is an angry man. A hungry man is an angry man. Souvan, mo dir sa mo bann soz, ok, mo bann etidian. Ok, donk, fo se mefie de hungry man. Ok. Yes, miss. Ok. Donk, antouka, mwa, mo trouve ki zafer la pe so, tempo la pe so, comme on dit. Donk, mo esper ke, be, ki zot tou pe fer enn zefor a tou le nivo. Mo trouv bann asosiasion pe fer gran kiksoz. Donk, vwala, mo pas enn ti mesaz, enn ti ankourazman, enn ti soutien an mem tan a tou sa bann asosiasion la, à mon nom, au nom de la radio, au nom de la diaspora mauricienne de France, ki pe evre deryer, comment on appelle ça là, deryer, dan koulis. Ok, donk, vwala, donk, pou sakenn fer seki zot kapav, ok? Donk, Georges, bonsoir, bonsoir, cher ami, ok? Un homme mal nourri est un homme dangereux. Wi, ta ti dir mal nouri, li dir ta, un homme affamé est un homme en colère, ok? Donk, vwala, antouka, an kreol, mo pa kone kouma ti pou kapav dir sa, hein, kan ou, enn zom ki fin, enn zom ki fin, se enn zom ki danzere, mo pa kone, mwa. Antouka, bonswar Sabrina. Donk, how are you, Sabrina Perez Orient? Donk, bonswar, bonswar. Donk, ravi de vous revoir, ma chère, ok? E donk, nou pe koz sa, parski nou pe koz labolision lesklavaz, efektivman. Enn bann moman ti difisil, me atansion, enn bann moman ki'nn arive, ki ti inportan dan nou listwar. Alor, lakestion ki mo poz zot sa kou la. E bann, ena, il y a La Réunion là, hein, dans les parages. Ma question, c'est celle-ci. Ki dat abolision lesklavaz La Réunion? Ha ha, mo gete si ena kone la. Parski ena zafer mo ti pe anvi fer, met an avan ladan. Ok? Mo montre zot kelke soz. Mister Suleiman, bonswar, bonswar, bonswar. Koman va? Ok? Donk, ki dat, bann seki Réunion la, silvouple? Ok? Tou bann La Réunion, dir mwa ki dat labolision lesklavaz a La Réunion. Aha. Mwa, mo'nn fer mo travay, donk mo kone, ok? Morirène dir 20 desam. E si mo dir twa to fos, Morirène? 20 desam, ti ena enn fet, ok? Fet kaf, me si mo dir twa ki 20 desam, se enn fet ki zot inn deside par rapor a ladat, par rapor a sertenn, dizon, parski sa aranz zot par rapor a ladat, petet parski li pre Nwel, mo pa kone mwa, ok? E an ete, tou sa, me se pa sa, se lafet kaf, se le 20 des. Ben wi, me, e se sa ki selebre. Li selebre, bien antandi, fet kaf, se par rapor a labolision lesklavaz, me so dat ofisiel, li pa sa. So dat ofisiel, li pa sa, hein. Donk, se enn lot dat. E li inportan pou konn sa, parski sa pou amenn nou enn lot zistwar ankor la. Sa pou amenn nou enn de dan lenn, ok? Donk, mo pe oubliye, be non, me mo pou ale la. Mo pe demann enn dimoun ki La Réunion, dir mwa sa, dir mwa sa, ok? Si le rouz, dir mwa sa, si le 20 desam, dir mwa sa, ok, ok, vwala. Karel nou dir le 7 desam. Kouma tousala inn arive la, le 7 desam, le 20 desam, waw, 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 ok, dakor. Bon, ben, zot krwar koumsa, alor, bon, on va dir sa, hein. Me, an fet, li pa telman desam. Se sa ki mo voule dir zot. Parski laplipar, donk, sete, mo krwar, se an avril li tonbe. Donk, le 27, le 27 avril. Zot al gete, zot va trouve. Li tom donk, le 27 avril. Hey, hey, ok. Mwa, Mister Clo, le 15. Ok. Bonswar tou bann konpatriot. Ayo, mo tann, mo tous, ki'nn ariv li? Li pe dir nou, Mario, mo ti krwar mo tousel ver so trwa zour apre mwa. Donk, ki'nn ariv, ki pe ariv, pe soz la. Enn sel fet mo kone, le 14 fevriye. Ayo, be sa fet la, bwat sa, sa enn fet ki fer tou bann zom vinn pov. Ok? Donk, antouka, vwala, exakteman, 27 avril, mo pou La Réunion, to pou La Réunion le 27 avril, be to al fete alor, ok? Donk vwala, 27 avril 48. Ok, Karil. Donk vwala, se sa ki mo ti pe anvi zot al dir mwa. Le 27 avril 48. E kifer le 27 avril 48, Esther? Sa osi, li bien sa, ok? Donk, La Réunion kone kan, me Moris pa kone. Donk, le 27 avril, parski par rapor a Lafrans, bien antandi, e ki linn fer La Réunion, mem Ozanti, ver le 22 me, mo krwar, Ozanti, e 27 avril, me se sa ki mo pe dir a zot, se ke a Moris, se an 48. Alor ke a Moris, se an 48, alor ke a Moris, se an 35, se 1er fevriye 1835. Zot trouv sa? Donk, boukou pli to, hein. E kifer sa? Kifer boukou pli to? Eski zot ti kone sa? Be, se samem ki mo ti pe anvi explik zot enn ti kout, parski ena enn zafer interesan. Bonsoir à tout le monde. Bonsoir vous qui nous rejoignez. Donc, on parle, oui, mai, le 22 mai, li vinn efektif. Exactement. Ok, exactement. Donc, tu vois, le 22 mai, li vinn efektif. Mais maintenant, seki mo ti pe anvi montre zot, se ki ena enn zafer, ena enn lien ant Lafrans, Langleter. Alor, zot kone zistwar Moris, se pou sa nou koumans par met zistwar Moris. E se zis, e bann Angle ki inn al rekonkerir lil Moris, e letan inn rekonkerir lil Moris, be, apre, ti ena enn bizbiz ant Frans e Langleter, e zot inn fer sa, zot inn fer an sort ki, letan bann Angle inn gagn sa, letan bann Angle inn gagn lil, apartir 1810, 1814, inn gagn lil, apre zot inn dir, "Be non, nou pe aboli sa." Donk, vwala enn pe, vwala enn pe kouma sa deroule. Mo montre zot enn tipe, nou kontign zistwar parski li tro interesan. Mo anvi montre zot ki enn zafer ki inportan pou nou, kwa. Ok? Donk, nou fer sa parski nou pa pou res eternelman isi, me le but se ki, be, nou koz enn tipe ladan. Ok? Nou rant ladan, nou rant an plin dedan. Bonsoir, love. Quel plaisir. Merci d'être là. Donc, on parle de quelque chose d'important. On parle de nous. On parle de nos îles. E mo pe anvi fer enn ti kour rapid lor la, hein, rapid, ok? Alor, get seki mo'nn met a lekran la. Esther, mo pou al agrandi li, pa pena traka. Si mo kapav osi, mo pa pe kone. Donc, on va mettre 16, 8, 20, 22. Voilà. Voilà. Ok. Voilà. Donk, nou fini, nou met sa enn pe pli gro, pou zot gagn li bien. Ok. E donk, epi, voilà. Koumsa nou gagn li, nou kapav koz enn tigit lor la. Nou montre zot sa enn pe, get kouma li vini la. Ok, la mo trouve tou dimoun trouve bien, hein. Donk, nou rakont zot ki labolision la ti fer dan Moris, li fer 1835. On est d'accord? Donk, 1835, se enn desizion ki ti'nn pran. Me, zot kone kan, anfet, desizion la ti'nn, get kouma sa pou interesan apre la. Desizion la ti'nn pran bien avan, Ok, se sou ler Napoléon, hein. Se 1794 ki zot pran sa desizion la. 1794, zot kone, 1789, e apre, priz la Bastille, 1794, eben, zot pran enn dekre pou aboli lesklavaz, ok? Sa a ete emi par gouvernman franse. Me, get ki mo'nn mete, mo'nn met li an gra pou zot trouve. Eben, bann kolon, setadir bann dan Moris, antouka, bann kolon ki ti dan Moris, zot inn deside, ah ben non, nou, nou pa pou fer, nou avoy sa, nou avoy sa, nou pa kont sa, mo remet li enn tipe pli gro parski mo pe esey get le maximum, dir koumsa, ben, nou, nou pa pou fer li. Donk, la, gouvernman franse aboli, on est d'accord? Dir, anfin, enn dekre, ok? Epi, e isi de la revolution ki administre lil a lepok, ok? Me bann ti kolon, les colons français avaient refusé de reconnaître cela. Donk, bann kolon franse ki ti a Moris, zot inn refize e zot inn kontigne fer pous pouse, pous pouse, pous pouse, pou ki zot pa aksepte, pa admet sa, anfin, donk an 1794. E donk, ki ti pase, se ki apre, ti bizin atann ki lil, kouma mo'nn dir zot, li vinn angle, epi apre, ladministrasion anglez ki zot inn aboli li an 1835, ok? Me ti ena tou sa inn fer avek, par rapor bann listwar, listwar Moris, nou ti gagn tou so bann lil la, ti pe debat, ziska an 1802, par exanp, bann la retablir lesklavaz. Donk, sa, se sou le regn Napoléon. E apre, donk, letan gagn lager, kan bann Angle inn revini, be, letan bann Angle ti'nn konkerir lil, be, anfet, zot ti trouv zot dan enn sitiasion bizar, parski, anfet, zot inn fini aboli lesklavaz avan zot, ok? Donk, e donk, zot dir, be wi, nou revinn dan enn lil, me alor ki nou, nou'nn aboli lesklavaz. Donk, seki fer ke peti a peti, ti ena bann group de presion, e le Anti-Slavery Society, e ziska arive a 1833, e apre li promilge an 1er fevriye, peti a peti, zot inn anvi fer li, afin de pa provoke dan le koloni de plantasion de sok ekonomik, parski ti ena bann sok ekonomik, zot inn fer li peti a peti, zot inn aboli li, zot inn dir ziska nou fer li peti a peti pou arive a 1835. Donk, vwala premie parti de listwar ki mo ti pe anvi amenn sa devan zot la. Savedir, mo revinn bien vit fe. Savedir, 1794, enn dekre. Dekre la, o nivo franse. Ok? 1802, ti pe bann biz-biz, et cetera. 1810, gagn batay Grand Port, kouma zot kone. E donk, batay Grand Port, Lafrans gagne, hein? Donk, savedir ki sel, zot kone ki sa batay Grand Port la, se sel viktwar napoleonienn lor lamarinn anglez, sa, lor la fors naval anglez. Sel viktwar ki ena. E sa viktwar la, li inskri sou Lark de Triyonf, apel sa batay de Grand Port, ki tou dimoun kone. Bon, answit, zot inn revini, zot inn relager, anfin, zot inn vini, zot inn revini par le nor, e par le nor, zot inn konkerir lil, e tou inn arive, tou inn fer an 1814, lil inn revinn sou ler anglez. Ok, parski pa pran de zour, sa pran plizier lane. Letan inn vinn sou ler anglez, ti pe ena enn problem. La, zot inn gagn ziska 1833, e apre, zot aboli 1835. Me 1835, letan Langle aboli lesklavaz, be, a La Réunion, lesklavaz ankor la. Parski lesklavaz inn aboli ke an 1848, 47, 48 a La Réunion. Ok? Donk, se te pou montre zot sa zistwar nou ti zil la, kouma li ale ladedan la, tu vois. Donk, mo trouv sa ase interesan de voir. E aster la, pa ankor fini, 1835, nou kontign zistwar la, nou fini li lamem parski li inportan. Letan inn fer labolision lesklavaz, be, ena enn lot problem ki arive, parski anfet, to aboli lesklavaz, me apre, be, que tu fais quoi? 1er fevriye, lalwa la pran efe 1er fevriye 1835. De siek, de siek lesklavaz fini, ok? Me ena ankor enn lot period tranzitwar, setadir ki ant 1835 e lezane a venir, enn lot period tranzitwar, pena mindev. Kouma gouvernman bizin trouv mindev? E se la ki zot al trouv enn mwayin pou ranplas esklav dan bann san kann a sik, e apartir 1834, e to gagn premie navir, 39 imigre indien ki ariv Moris. Donk, 1834, 2 novam, apre premie akt limigrasion indienn, se samem ki, be, lerla zot koumans, depi la, samem Aapravasi Ghat, zot koumans amenn bann Indien, e inn amenn ziska enn total de 451 746 travayer. E normalman, sa bann travayer la ti sipoze retourn kot zot apre 5 an, samem ki apel bann indentured servants, ok? Be, lerla, bann la, zot inn reste, zot inn deside pou reste. Ok? Donk, vwala inpe, samem listwar ki'nn arive. Donk, kan dimoun dir ou, nou zistwar koumans Aapravasi Ghat, zame lavi. Donk, ti ena, nou koumans bien, bien, bien avan, ok? Ti ena de siek de lesklavaz, apre lerla, inn ariv sa. Samem labolision lesklavaz, li inportan ki nou selebre sa, parski san sa, be, nou pa la. San sa, pena nou, pena nanye ladan. E donk, vwala. Oh, donk bonsoir, ma chère Rachel. Donc Rachel, Suzy, dans le sud, avec ce soleil. Et je crois qu'il y a 20 degrés là-bas. Mo dir, oh, be, sa li pa bizin rakont li ki isi se kwa? Se 10, 12 degrés, je crois, et il pleut. Donc, voilà, donc, mais voilà. Sauf que, bon, eux, ils ont aussi bann agrikilter la, inpe partou, partou, non? Donc, voilà. Ok. Lamem mo lavenir. Sel-la, mo lavenir koumanse. Me wi, kapav, sirman. Donk, rapel bien sa bann zistwar la, silvouple, parski nou, la, nou gagn, mo retras li rapidman, ok? Pou zot konpran bien, parski mo pa pou met boukou de, ah, qu'est-ce que je voulais dire? De pano la, hein? Mo pe vinn zis pou explik sa deroule la. Abolision 1835, me sa ti bizin pran, anfet, nou ti bizin gagn abolision de lesklavaz depi larevolision, zis apre larevolision 1789, 1794, parski 1794, il y avait un décret, un décret qui avait été émis par la France, par le gouvernement français à l'époque, ok? Ki premier gouvernement français issu de la révolution de 1789. Me bann kolon, a lepok kolon Moris, se bann blan Moris, pa ti anvi rekonet sa. Ils ont refusé de reconnaître cette abolition-là. Et ils ont, comme on peut dire, ils ont fait beaucoup de choses, zot pa reponn bann let, zot pa bann dekre, zot fer koumsi zot pa'nn trouve. Pena SMS, pena bann zafer koumsa a lepok, on est d'accord, to avoy enn let, sa dir sipa konbien de tan pe pase. Be vwala. E donk, bizin atann ki bann Angle vini e ke an 1835, zot aboli lesklavaz, ok? Me depi 1802, Napoléon inn retablir lesklavaz a Moris, li, epi Angle vini, zot konker lil, lil an 1810, me kan zot ti fer konkerir lil, zot inn fini abandonn lesklavaz dan zot bann koloni britanik. Me, be, donk, zot trouv zot dan enn espes de quiproquo, setadir, dan zot bann koloni britanik, esklavaz inn aboli, sof ki letan zot vinn konkerir enn teritwar franse, be, ena esklavaz lor la. Donk, zot bizin sanze, fer li aboli. Donk, peti a peti, zot inn resi fer li aboli, e sa inn arive 1er fevriye 1835. Me, e apre, inn bizin al sers bann lezot dimoun, parski kouma to kiltiv bann san de kann a sik, se par bann indentured servants, ok, e ki zot inn amene depi le 39 imigre, sa inn vinn pandan 90 bann ane ziska 451 746 travayer. Donk vwala enn tipe nou zistwar, kot sorti, ki manier deroule, ki manier arive. Donk sa, li ti inportan ki mo remet sa, ki mo vreman, vwala, ok. Donk vwala nou zistwar. Donk se sa ki mo ti pe anvi, zis sa bout la ki mo anvi ki zot kone e ki zot, anfin, ki zot, mo kone zot kone, mo pe anvi rapel zot. Mwa, seki mo ti pe anvi, se mo anvi zot fer pas le mesaz, transmet sa zistwar la, ok? Ki koumsa zot kapav fer nou bann, be, nou bann zenerasion ki vini isi kone, et cetera, kwa. Donk vwala, donk ki zot dir. Mo get enpe bann mesaz ki pe arive, mo pa kone si zot pe atantif. Julie, mo nepli ena bann mo, mo krwar, hein. Julie, enn bon zanfan, eskiz mwa, hein, mo pe perdi mo bann mo. Enn bon zanfan, li pe dir li atantif. Alepok, ki'nn arive, Love, ki pe dir nou, alepok, mo ankor rapel, pizon ti pran mo let, ti pe al done. Mo pa pe konpran sa, pa rod ladan sa, hein. Ti pe rod kata. Donk, epi, bonsoir, ça va bien? Kouma mo rantre, prof la, li ebloui. Mario, koumsa, ou ki, comment on appelle ça? Ou soz gonfle, sevi pe gonfle, be, ok, dakor, pa de problem. Alor, lerla mem mo sas ti ouver, port pizon, ok, oui, ma chère, le cancrelat, c'est le rebord du Dixi. Bon, alor, bon, la, mo pou aret koz ar zot la, hein. Isi a Moris, 23 heures 40. Moi, merci, bonne soirée, bientôt. Ah là là, ben oui, bien sûr, mo konpran, mo konpran. Donk, vwala. Enn kwa, prof, enn bon zanfan, mo dir, pa enn dezorde, ok? John, voilà, notre cher ami John, comment ça va? Yes, ok. Alor, ki pozision? Nou pe koz enpe lor labolision lesklavaz la, mi. Donk, mo pe anvi montre kouma sa inn deroule e rekoz sa enn tigit, remet sa dan le trik, dan le vibe pou bann dimoun rekoz sa enn tigit ansam. Eski nou ankor ena lasenn dan lame? Eski nou ankor ena lasenn dan lipie? Be, ok. Ok, donk, mo pa kone, mo krwar wi, mo krwar sirman, sirman nou ankor ena lasenn dan lame, lasenn dan lipie, mo krwar. Mo krwar, se pa kantite letan. Pa kone kantite bann ane nou pa ankor ena lasenn dan lame, dan lipie, parski kan ou get sa, kouma pe deroule, ou ena linpresion nou gagn, sa fe 189 bann ane nou gagne, mo ena linpresion nou ankor parey. Nou ankor enn espes lesklavaz, enn soumision, ou kone kouma pou apel, bann senn invizib, nou dir Muriel, donk mo ena sa linpresion la, ok? Donk, vwala. Anfin, bref, Eli, Pimalay, koman sa? Ok, sa va, sa va, sa va, wi. Bann lezot dezord pa la, la. Bann faner, bann seki pa soz, ok? E alor, John Ramman pe ale pli direk, li. Esklav la pe ankor fini, Morisien tro kouyon. Morisien kouyon, me zot pe, e zot, pourtan, zot ena lemwayin, hein, lemwayin dan zot lame, o nivo, o premie degre, hein, dan zot lame. Dan zot lame, ena enn anvlop, zot beti, met seki fer, fer seki bizin, si ou fer seki bizin. Ziska prezan, Moris, li ankor enn demokrasi par rapor a leleksion, li ankor enn demokrasi, ok? Donk, bizin profite, non? Enn lot pei pe fer enn eleksion la, mo pa kone si zot kone, Larisi. Gete, kisannla pou donn sa, parski Larisi, zot konsider zot enn demokrasi, hein, pe fer eleksion laba. Kouma pe fer eleksion, zot trouve? Poutine pe reprezant li. Konbien kandida lopozision ena? Ena enn kandida lopozision. E sa kandida la, eski zot konn so nom? Mwa, mo pa konn so nom. Ok? E eski li pou gagne? Zame lavi. Parski kifer? Be, a zot avi, kot li sorti sa kandida lopozision la? Pou zot dir, anfet, si Poutine fer enn eleksion, pena okenn kandida, pena okenn opozision. Li fer enn eleksion, li gagne, on est d'accord. Donk, si li fer enn eleksion, li nepli konsidere enn demokrasi, parski to pe nepli ena opozision. Be, ena enn dimoun, me sa dimoun la, li mem inn mete. Alor, donk, voye, donk se mo dir zot, Moris, ena eleksion, e se enn demokrasi, ena plizier parti. Me bann parti, zot pa konn marye pike, zot pa konn fer seki bizin pou ankor, kwa. Donk, vwala kouma nou ete. Manola, pena lasenn, me lesklavaz modern. Wi, ena enn espes, ena enn lesklavaz modern dan Moris. Petet, wi. Pa ke Moris. A zot avi, eski ena lesklavaz ayer? Eski ena ankor pei ki fer lesklavaz? Eski zot kone sa? Ok? Eski ena pei ankor ena lesklavaz? Ok, ena enn lesklavaz, me li sournwa, li anba anba. Donk, par kont, zot kone ki dernie, mo al, sa mo ti rode, we. Ki dernie pei ki'nn aboli lesklavaz ofisielman? Zot pou gagn sok. Ok, anfin, zot pou gagn sok, petet pa, hein. Dernie pei ki'nn fer sa, se Moritani. Moritani, zot trouve, Moritani, ti pe dan lakann la, hein. Eben, Moritani inn aboli lesklavaz kan? 1980. Zot rann zot kont? 1980. Apre, to ena, avan, sete, kouma sa apel? L'Arabie Saoudite an 1962. Ok? Donk, selon mes trucs la. Donk, fransman, e le premie pei ki'nn aboli lesklavaz, mo donn zot pou nou fer le tour, anfet, se le Danemark. Danemark ki ti ena enn, biensir, enn kontre ki'nn aboli le premie. Sete an kwa sa? Se an 1798 par la, mo krwar. Ok? Donk, vwala. Be, donk, pa koz Poutine, sel-la, li bonn. We, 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 be, Poutine, li dir ou ki so pei enn demokrasi, so pei enn repiblik, enn demokrasi, leleksion la lib, bann dimoun kapav al vote, to ena de biltin, me sa biltin la, be, deza, kan to pou mete, to bizin met to nom, donk savedir, fini kone ki to'nn mete. Be, mo krwar ena, mo krwar, mwa, mo dir, David Poutine pey dimoun pou al vot pou sa lot, pou sa opozan la. Parski li bizin gagn, li bizin gagn, e pa mo pe dir, pa pe dir enn betiz, mo pe dir la. Parski sa, ti ena dokiman ki ti'nn prouve ke li'nn pey bann dimoun pou al vot pou sa opozan la. Ok? Pou ki dimoun la pa gagn zero vot. Parski sinon, zot konpran, li pa normal, kwa. En parlant d'Arabie, ben, d'Arabie Saoudite, ben, normalement, ils ont aboli en 1962 selon les trucs, ok? Donk, zot inn aboli, ok? John, to pe dir mwa, eski mo'nn ekout deroulman dan Moris? Non, mo pa'nn ekout deroulman zordi dan Moris, parski mo'nn rant tar. Epi, alor, kouma pou dir sa la, hein? Mo kone deroulman la inpe maskarad. Donk, mo pa'nn anvi ekout deroulman la dan Moris pou linstan. Mo pou get bann seki deroule deryer, kwa. Parski la, devet ena enn pake, hein, deroulman koumsa. Ok? Ki ou dir, ena enn, ki ou pe dir, sannla, De kout poudinn pou sa rezon la revinn dan moul poutinn la. Moriren ki pe dir mwa, al Larabi Saoudit, ena enn bar, enn bar inn ouver? Oh, oh, celle-là, elle est bonne, ok. Ke to nou dir la? Alor, rakont nou, Jagai, so garson pe fer akter lapolis, pe kas kamera dan kaso, tou, tou. Hein? C'est fou, ça. Tousala ena la, la. Bon, nou al get sa taler, nou get sa. Ok, ki mo pou dir? Me wi, lezot, construire leur building et qui meurent, ce ne sont pas des conditions. Ben oui, ben ça, c'est les gens qui viennent de l'Inde, qui viennent du Pakistan, qui viennent pendant la Coupe du Monde, et cetera. C'est ça, les travailleurs qui viennent. C'est un peu comme à Maurice, letan bann indentured servant ti vini, et là, là-bas, t'en as d'autres qui viennent, quoi. Donc voilà. Ok. Ki invit pou komemorasion. Ok. Et c'est les personnes du troisième. Ah oui, ah oui, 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 je vois. Celle-là, elle est bonne. Zot invit personne du troisième âge. Ben oui, ben normal. Normal. Parce que, à ton avis, kifer personne du troisième âge? Parce que c'est les retraités et c'est so mann. C'est vraiment la mann ki pou fer li revinn, repase ankor. Ok? Donc voilà. Ok? Donc on va voir ça. Ok? Donc, me kapav li fer sa. C'est pour la cérémonie. Ben ouais, mais ça m'étonne pas. Moi, ça m'étonne pas parce que pou ena enn, mo'nn tann, enfin, mo pou dir zot sa, enfin, en off, on s'en fout. Mwa, mo'nn tann dir ki ena enn senario ki pe deroule. Sa senario la, se, get sa senario la, seki zot pe dir mwa la, mo pa ti kone sa, hein, ki se bann trwaziem az ki inn invite. Se, be, mo pa soke ditou. Parski bann trwaziem az vini, e apre, normalman, apre lete la, ou avan lete, ou plito apre lete, parski zot inn ariv tro tar pou li deklans sa. Donc, il faut attendre la clôture au niveau parlement, donc en juin. Apre lete, lerla, li pou deklans le truc pou vot, parski se PM ki deklans tou, e ki pou ena enn anons par rapor a bann pansion retret du troisième âge ankor. Donk, pou ena enn zoli zafer pou arive, anfin, enn zoli zafer, pou ena enn gro bout, to larg enn bout, e pou bann, vwala, pou bann trwaziem az. E donk, to pou larg enn bout pou bann trwaziem az, to dir, ah, nou al ziska 15 000, par exanp, e apre, vwala. Donk, letan to larg ziska 15 000 ou petet plis. Me la, to dir, be vwala, get ki mo'nn fer pou zot. Ok? Apre, ena bann seki Bangladeshi ki Moris depi, mo krwar depi 3 an zot Moris, au bout de 2 an, to gagn drwa vote. Ankor enn lot, to donn zot enn akse ankor, to pou gagn vot. Be, donk, vwala kouma to kapav fer. Enn ti, Donk, ki bizin fer? Quelle est la solution? Mo pa kone, mwa. Donk, Moris, Bangladesh, sakenn so sakenn. Be, petet, hein, donk, me sa bann zafer zistwar pansioner, pans bien, hein, pans bien, pans bien, bann pansioner la, ena ankor pe atann molton, ena pe atann kouvertir, tempo, zot pa ankor konpran, lesperans fe viv, me donk ça va aller comme ça, hein, tu vois, ça va aller comme ça. Moi, je dis, ki pou fer? Mo pa kone, mwa, ah la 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 la. Ok, al get fim Kunta Kinte, rasism. Mais oui, si on veut, mais la, eski ena enn solision? Be, la solution, c'est justement ki bann dimoun, zot realize, zot konpran e ki zot kapav, mo pa kone mwa, gagn enn vot pli sanse, antouka. Ok? Si donn twa tang to vot li. Karil pe dir nou li trwaziem az. Be, enn pake pou al vote, pou al vot li, parski li pou remont pansion. Donk, mwa, mo dir zot, pou ena, Marie-Rosine, mwa, mo dir bann la ki pe al vote, ki fer enn parti politik gagn eleksion, tro boukou dimoun pa al vote. Wi, to ti met sa post la, se vre, mo rapel, to dir tro boukou dimoun pa al vote. Efektivman, enn paket dimoun pa al vote, seki fer ke, be, to gagn absanteism, be, kom partou, hein, to gagn, get an Frans osi, to gagn paket absanteism. An Frans, to gagn, sepa 20, 30% dimoun pa al vote. Abe, a 30% dimoun, to fer enn paket kiksoz, hein. Zame to pou gagn tou dimoun, enn paket pa pou le ale. Ok? Donk, vwala enn pe listwar. Ok? Nou va gagn vote. E sa zistwar Bangladesh la, exakteman, nou, nou pa gagn drwa vote antan ke expatriye, alor ki nou ena paspor morisien, enn kart didantite morisien, nou pa gagn drwa vote. Alor ki enn dimoun ki rant Moris depi Bangladesh ou ninport ki pei Commonwealth rant Moris, li res 6 mwa, li kapav vote. Donk, li gagn drwa vote, parski to ena 6 mwa de rezidans a Moris, to kapav vote. Zot inn fer enn lalwa dan Konstitision ki fer ke to bizin enn rezidans de 6 mwa dan Moris. Abe, pou to vote. Ba, les tonbe, kwa. Donk, sa ve dir ki, alor ki dan bann lezot pei, bann Franse, zot kapav al vote kan ena eleksion, bann dimoun de Zantiy, zot kapav al vote. Zot al vote dan bann meri, zot al vote dan bann landrwa ki spesifik pou zot. Ok? Me bon, fouf. La, par exanp, inn fini bliye Belal, la. Inn fini, pou inn fini bliye Belal, be apre, letan ariv vot, korek. To net balans enn ti kout, epi vwala. Donk vwala enn pe kouma sa deroule laba. Ah la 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 la, mo tax pa res mwa, li, mo dilo lalimier tou le mwa. Ba wi, me to dilo lalimier tou le mwa. Sa se sir, me letan to tax la, letan li vini, li dir twa, be vwala, ou ena rezidans la, ou kapav vote, ou pena rezidans la, ou pa kapav vote. Ayo, anfin bref, vwala enn ti pe seki mo ti pe anvi amenn sa pou zot, enn koz ar zot, sa pou, se pou sa ena Tom, Dom, Tom e Dom. Be wi, me bon, me dan Moris, pena Tom, pena Dom, nou tou dan tom deza. Donk, avek tou seki inn pase, tou seki inn arive, be, kan pou ena vot, kan pou ena bann traktasion, kan pou ena briani, zot rapel sa, kan pou ena briani, kan pou ena bann ti zafer koumsa, be, les tonbe, hein. La, eleksion Moris, ok. Ki inn al, to pou al Marok. Ok. Ouais, comme tu dis, Suzy, ben ouais, to gagn malad latet kan to get sa. Donk, fo pa se kase tro latet, je crois. Ok? Wi, ki zot pe dir? Zot pe rod boykot Azal, me benevola, froder, froder, frode tou fou. Ben wi, me zot kapav boykot li, me lemek ki la, li pe donn bann bonn informasion, li pa fos. E zot inn trouv, ena, se pa, ena enpe zafer, sa bann, zot fer mwa riye, sa bann stasion meteo la. Ey, mo'nn mor de rir seki mo'nn trouve lot zour la, mo'nn met sa lor mo paz, mo krwar zot inn al trouve, kouma dir, sa stasion meteo pe dir ki ena problem dan Moris, ki ena, zot rapel sa? Stasion, seki stasion meteo inn dir. Be, letan ou get sa fraz la, mama, ey, ti kapav evite, non? Ti kapav evite met bann fraz koumsa. La, mwa, zot, mwa, mo'nn mete, mo'nn dir, siouple, met sa an kreol. Pa met an, kan pa kapav, pa met an franse, siouple. Me bon, franchement, je te jure, c'est terrible, terrible, terrible. Donk, vwala enn tipe, zot inn trouve sa, sa ti zafer lor stasion meteo la, antouka. Be, vwala. Alors, qu'est-ce que vous racontez de beau là, en plus ? Ok, donk, mo'nn vini pou mo koz ar zot de tou sa. E sinon, nou avoy enn ti zik, ok, enn ti zik ankor. E apre nou revini, nou gete enn tipe kouma zot panse. What else? Ok? Apre, yes, ok. Donk, li pran zot kas, li redonn zot, dir mersi. Kan mo dir al tir, kan mo kas labank, mo bizin dir distribiter mersi. Ok, meteo pe fer mouton tourn dan bourik. Wi, wi, non, me to'nn get sa, to'nn get sa kalite, sa meteo la, meteo la dir, très, très, nous suivons la situation de, là, non, le service météo suit la situation de, oui, de très, très près, me manier inn ekrir la, taye, ena bwat sa, ena bwat sa. Ok. Donk, eski ou dir, seki ou'nn konpran, garson, seki mo'nn konpran, an Morisien, tan ki pou ena bann roder bout, pa pou ena sanzman, mo 100% sir Jugnauth ou Ramgoolam pou revini, boutey rom ar so biye 2000, tro for. Wi, pou mwa, se enn de de. Mwa osi, me se sir ke se enn de de. La, to'nn gagn Jugnauth pandan de sekans, be, to pou gagn Ramgoolam, e li pou revini, li pou repase pandan de sekans ankor. Donk, seki fer ke sa fer enn sez mizikal. Sa pou twa, sa pou mwa, sa pou twa, sa pou mwa. C'est un peu impressionnant, ça. OK ? Donc, voilà un peu où on en est, lor zistwar lesklavaz. Donk, nou ariv à ce bout-là. OK ? Ramas ou liv, wi, nou kontigne lor la. Si Pravin revini, mersi o Bangladeshi. Be, se kare sa. C'est dans les bannettes, comme on dit, hein. C'est déjà dans les paquets, hein. Enfin, bref, voilà, enn ti soz, enn ti zik, pou nou ansene, nou met enn ti lamizik. Met zot enn zoli ti lamizik la, enn zafer ki, kan nou koz lesklavaz, nou koz, mo met zot enn premie lamizik. Aster, mo bizin met zot enn deziem lamizik, normalman. Sannla, pa sannla, sannla. Ayla. Pa ti kapav pa met sa. Gran fis ti pe deroule bor lamer, dimoun finn antoure, letour enn gran dife. Ler Ti John koumans bat so ravann, dan leker desire, larm roule dan lizie. Gran fis ti pe deroule bor lamer, dimoun finn antoure, letour enn gran dife. Ler Ti John koumans bat so ravann, dan leker desire, larm roule dan lizie. Ler mo tann lolo la lolo, kisar lesklavaz monte desann dan mo lekor. Sa fer mwa rapel tou bann kriyote ziska bliye langaz ki ti pe koze. Mo lespri kontign ale zanfan. Mazinn sa bato la, ti separ nou ar later granpapa. Lev latet, mo get lorizon. Mo refer vizion ki pozision kot nou bann vre nasion. Sorti isi nou danse karavann, samem mo gran souvenir, konbien bann ane finn totire. Bizin remersie lesiel, pou sel lasenn ki li finn tir dan nou lame. Bizin remersie lesiel, pou sel lasenn ki li finn tir dan nou lipie. Mo fis ti pe roule bor lamer, dimoun nou finn antoure, letour enn gran dife. Ler ti Johnny koumans bat so kabann, dan leker desire, larm roule dan lizie. Ler mo tann lolola e lolo, ti sa lesklavaz monte desann dan mo lekor. Sa fer mwa rapel tou bann kriyote ziska bliye langaz ki ti pe koze. Mo lespri kontign ale zanfan. Mazinn sa bato la, ti separ nou ar later granpapa. Lev latet, mo get lorizon. Mo pe fer vizion ki pozision kot nou bann vre nasion. Zordi isi nou danse karavann, samem mo gran souvenir, konbien bann ane finn totire. Osi! Bizin remersie lesiel, pou sa lasenn ki li finn tir dan nou lame. Bizin remersie lesiel, pou sa lasenn ki li finn tir dan nou lipie. Oh la la, eh la la. Ale, la la la. Ti sa lesklavaz monte desann dan mo lekor. Oh la la, eh la la. Oh la la, eh la la. Ti sa lesklavaz monte desann dan mo lekor. Oh la la, eh la la. Oh la la, eh la la. Ti sa lesklavaz monte desann dan mo lekor. Oh la la, eh la la. Oh la la, eh la la. Ti sa lesklavaz monte desann dan mo lekor. Ale, ti pou La Réunion! Toujours ça va! Ale, Biko! Monte desann dan mo lekor. Zordi isi nou danse karavann, sa mem gran souvenir, konbien bann ane finn totire. E sa fer mwa rapel tou bann kriyote ziska bliye langaz ki ti pe koze. Mizik dipwi La Réunion. Ah, Ti Lemond. Leritaz nou anset, nou roule, nou pa roule, touletan pena valer sa. Pran nou ravann, si se gazoli zordi, parski nou pa'nn les li tonbe. Parey kouma lemond, zot ti tann dir li menase, somey gran dimoun ki ti pe repoze laba. Larivier disan pe fer toubiyon dan mo lespri, pe fer mwa rapel premie grenad ti tonbe lao lemond laba. Prefere zete akoz kontan liberte. Fode pa nou bliye, nou napa finn zete pou nanye. Listwar ena valer, e li la pou fer reflesi. Premie grenad ti monte lao lemond laba. Prefere zete akoz kontan liberte. Fode pa nou bliye, napa finn zete pou nanye. Listwar ena valer, me li la pou fer reflesi. Desandan esklav, to bizin napa onte, to bizin afirm to idantite. Pran kont to pase, napa les li pietine, koumsamem to pou kone ki to ete. Parey kouma lemond, seki dekap efase, nou lapo ena soley, ki ti ne dan Lafrik laba. Nou ti sot lamer, ti ena toubiyon, mo memwar vivan pe fer mwa rapel, we. Premie grenad ti monte lao lemond laba. Prefere zete akoz kontan liberte. Fode pa nou bliye, nou napa finn zete pou nanye. Listwar ena valer, me li la pou fer reflesi. Premie grenad ti monte lao lemond laba. Prefere zete akoz kontan liberte. Fode pa nou bliye, nou napa finn zete pou nanye. Listwar ena valer, me li la pou fer reflesi. Lale, lalile, olola, e lala. Lilele, lalile, olola, e lala. Fode pa nou bliye, nou napa finn zete pou nanye. Listwar ena valer, me li la pou fer reflesi. Lilale, lalile, olola, e lala. Lilale, lalile, olola, e lala. Fode pa nou bliye, napa finn zete pou nanye. Listwar ena valer, me li la pou fer reflesi. Lilale, lalile, olola, e lala. Lilale, lalile, olola, e lala. Fode pa nou bliye, napa finn zete pou nanye. Vwala, sa se cool. E wi, sa se lemond, sa se, vwala, nou liberte. Donk, bon, ti pe, le but, c'était de faire enn ti zafer otour de sa, trankil, trankilou, trankilou, hein. Donk, kre, ah la la la. Ki zot dir? Korek sa, hein? Donk, pe dir koup telefonn, ninport kwa. Ay, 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 ena dimoun, fransman. Ala. Bon, mwa, mo ti vini pou fer 1 er, 1 er edmi koumsa, parski apre mo al manze, ki mo pou dir zot, mo ti pe anvi koz lor sa lesklavaz la, zis samem. Alor, si zot le enn tipe zik, mo kapav met enn tipe zik pou zot, nou kapav kontign enn tipe an mizik pou akonpagn zot, zot kapav fer zot bann zafer, me ekout lamizik anmemtan, mo met lanbilans enn tigit ladan, kwa, ok? Me ki nou kapav mete kom lanbilans? Nou mete Nou large, nou large, nou large, nou large. Donk, nou sey gete si nou kapav larg sa koumsa. Ala li la. Laroze tonbe, laroze tonbe, ayo, laroze tonbe, mama, tom dan mo zardin. Laroze tonbe, laroze tonbe, ayo, laroze tonbe, mama, tom dan mo zardin. Mo mama, mo ti manz kari volay, lakaz ti nwar lazoto, mo manz lerin sou nou. Lakaz mo mama, mo ti manz kari volay, lakaz ti nwar lazoto, mo manz lerin sou nou. Ah, kanon la ti, de sapo baron, vini nou al dans sega. Ah, kanon la ti, de sapo baron, vini nou al dans sega. Ah, kanon la tire, de sapo baron, vini nou al dans sega. Ah, kanon la tire, de sapo baron, vini nou al dans sega. Laroze tonbe, laroze tonbe, ayo, laroze tonbe, mama, tom dan mo zardin. Lakaz mo mama, mo ti manz kari volay, lakaz ti nwar lazoto, mo manz lerin sou nou. Lakaz mo mama, mo ti manz kari volay, lakaz ti nwar lazoto, mo manz lerin sou nou. Laroze tonbe, laroze tonbe, ayo, laroze tonbe, mama, tom dan mo zardin. Wouhou! Laroze tonbe, laroze tonbe, ayo, laroze tonbe, mama, tom dan mo zardin. Lakaz mo mama, mo ti manz kari volay, lakaz ti nwar lazoto, mo manz lerin sou nou. Lakaz mo mama, mo ti manz kari volay, lakaz ti nwar lazoto, mo manz lerin sou nou. Laroze tonbe, laroze tonbe, ayo, laroze tonbe, mama, tom dan mo zardin. Laroze tonbe, laroze tonbe, ayo, laroze tonbe, mama, tom dan mo zardin, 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 tom dan mo zardin. Lev lame lao, enn touzour finn delivre. Non mama, non mama, me mwa, mwa enn ti kreol. Sa pa fer mwa nanye, kanmem ou dir mwa batar. Papa kreol, mama kreol, avek mwa mo bizin kreol. Parski dan dize poul, pa kapav gagn ti kanar. Pa bizin fer sa, madam Ezenn, pa bizin fer sa, madam Ezenn, pa bizin fer sa, sinon wa gagn dezafer. Enn zordi napa zet, enn zordi napa zet, enn zordi napa marye, mon ami. Marina, Marina, Marina. Wouhou! Vini nou dans sa sega la. Marina, Marina, Marina. Vini nou dans sa sega la. Bouz to lerin la, wi, bouz to lerin la, wi, me pa tro kol ar mwa, non. Oh, non. Get la, Rosny pe danse, partou, partou li pe danse. Banane, banane, vini zanfan, nou al bwar. Banane, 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 vini zanfan, nou al dans sega. Li napa konn mwa, mwa Jolo, mo vini, mo lavi dan sega. Mo lerin, li roule, mo lame, li bate, mo lekor, li pran lide. Li napa konn mwa, mwa Jolo, mo vini, mo lavi dan sega. Mo lerin, li roule, mo lame, li bate, mo lekor, li pran lide. Fer mwa sote ki tou samdi mwa pey twa. Fer mwa sote ki tou samdi mwa pey twa. Fer mwa sote ki tou samdi mwa pey twa. Fer mwa sote ki tou samdi mwa pey twa. Gagn de bout dibwa, enn bout lafon kabri, pou nou lor fon bari. Kreol dir sarabann, gagn enn lagitar, gagn enn katsa-katsa, kas to palto mo nwar, me vini nou al dans sega. Bouze, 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 vann vane, vann vane, vann si lekote. Bouze, bouze, bouze anba, anba, anba. Vann vane, vann vane, samem ki apel sega morisien. Amerikin dans rock'n'roll, Brezilien dans cha-cha-cha, Angle boogie-woogie. Morisien li dans sega, saki le dans sega, ki li al dan kabare, tou le samdi swar, sega napa manke. Bouze, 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 vann vane, vann vane, vann si lekote. Bouze, bouze, bouze anba, anba, anba. Vann vane, vann vane, samem ki apel sega morisien. Fam ki dans rock'n'roll, nou kapav trouv so vole. Fam ki dans sega, nanye nou pa pou trouve. Tou bann zetranze ki debark sa pei la, kouma zot arive, zot tou le konn dans sega. Bouze, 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 vann vane, vann vane, vann si lekote. Bouze, bouze, bouze anba, anba, anba. Vann vane, vann vane, samem ki apel sega morisien. Bouze, bouze. Si mo ti enn mazisien, e mo ti ena bel pouvwar, mo ti a vinn enn ti lisien pou to kares mwa ler aswar. Mo ti a vinn enn ti papa pou to pran mwa dan to lebra. To ti ava donn mwa dile aswar letan mo plore. Me kouma mo kone tousala ki zame, wi, zame pou arive. Mwa size mo gete, mo santi koumadir mo leker kasande. Me kouma mo kone tousala ki zame, wi, zame pou arive. Mwa size mo gete, mo santi koumadir mo leker kasande. Si mo ti enn mazisien, mo ti a fer mwa enn sigaret. Alor ler to fime, mo ti a gagn legou to lalev, to leker. Mo ti ava get to destin, pou mo gete ki to pou fer. Me kouma mo kone tousala ki zame, wi, zame pou arive. Pou arive. Mo gete, mo gete, mo santi koumadir mo leker kas ande. Me kouma mo kone tousala ki zame, wi, zame pou arive. Mo asize, mo gete, mo santi koumadir mo leker kas ande. Mo kone ki toulezour, letan zenn zan fer letour. Mo get so portmone si li ena ti biye depase. Si mo ti enn mazisien, mo ti a fer mwa enn milioner. Alor kouma nanye, to ti ava donn mwa to leker. Me kouma mo kone tousala ki zame, wi, zame pou arive. Mo asize, mo gete, mo santi koumadir mo leker kas ande. Me kouma mo kone tousala ki zame, wi, zame pou arive. Mo asize, mo gete, mo santi koumadir mo leker kas ande. Me kouma mo kone tousala ki zame, wi, zame pou arive. Mo asize, mo gete, mo santi koumadir mo leker kas ande. Me kouma mo kone tousala ki zame, wi, zame pou arive. Mo asize, mo gete. To kone twa, Métis Man Solda. To problem. Twa ki konn to problem, twa ki konn to soufrans, twa ki konn to tristes toulezour, to pe sibir, wi. Twa ki konn to problem, twa ki konn to soufrans, twa ki konn to tristes toulezour, to pe sibir, wi. Twa ki konn to problem, twa ki konn to soufrans, twa ki konn to tristes toulezour, to pe sibir, wi. Twa ki konn to problem, twa ki konn to soufrans, twa ki konn to tristes toulezour, to pe sibir, wi. Zot tou toulezour pe pou mwa pe koze riye. Zot pa pe kone ki pe deroule. Si pa mo lavi, wa li konplike. Ki manier mo pe trase, pe koupe. Mo'nn pran enn long dan lepase, fer mwa met tet mwa pe vinn fou. Mo marse lor sime pou zot pa remarke mo riy doukou. Ti ena enn lamizer nwar ki ti a pe trap mwa, mo pa konn ditou. Mo rod avanse, mo dan nwar, li ti a pe swiv mwa partou, partou. Ti ena enn lamizer nwar ki ti a pe trap mwa, mo pa konn ditou. Mo rod avanse, mo dan nwar, li ti a pe swiv mwa partou, partou. Twa ki konn to problem, twa ki konn to soufrans, twa ki konn to tristes toulezour, to pe sibir, wi. Twa ki konn to problem, twa ki konn to soufrans, twa ki konn to tristes toulezour, to pe sibir, wi. Dan lavi, wi, to pou trouve, dan lavi, wi, to pou tande, boukou problem pe deroule. Me wi, to bizin pa dekouraze. Promenn lakour avek to fami, to pou trouve, to pou viv ini. Tir sa laenn ki dan to leker, vini nou viv enn lavi meyer. Aret ziz mwa par mo koute, to trouv mwa desann pe monte. To veye. Kouma mo pou fer pou koumanse, sa zis mwa momem ki kone. Avek Bondie. Twa ki konn to problem, twa ki konn to soufrans, twa ki konn to tristes. Mo kapitenn, tap to telefonn, we, we. Raphaël mama, Raphaël apezet lasenn dan kilo. Mo langa, pa bizin pouri mo langa. Get deryer twa mama, tou, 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 bolo mo pe vini. Mo langa, pa bizin pouri mo langa. Se zoli mo mama, to se enn pake fler lor so do. Apana wapi, apana wapi, Kosolisana, Kosolisana. to lizie ti fam, regre dan to leker ti fam. To pran mo mouswar ti fam, to souy to lizie. Pana wapi. Pana wapi. Mo zoli Sana. Oh, zoli Sana. Pana wapi. Bon. Pana wapi. Mo zoli Sana. Ziska 21h30, hein. Mo kapitenn. Napa to telefonn, we, we. Rapel mama, rapel la peseta. Mo kapitenn. Napa to telefonn, we, we. Rapel mama, rapel la peseta, la sendan kilo. Moulanga. Pa bizin pou vi Moulanga. E twa mama, tou, tou, volonte vini. Moulanga. Pa bizin pou vi Moulanga. Zoli mo mama, tou se enn pake fler lor so do. Pana wapi, pana wapi. Mo zoli Sana. Mo zoli Sana. Pana wapi, pana wapi. Mo zoli Sana. Mo zoli Sana. Larm dan to lizie ti fam, regre dan to leker ti fam. To pran mo mouswar ti fam, to souy to lizie. Larm dan to lizie ti fam, regre dan to leker ti fam. To pran mo mouswar ti fam, to souy to lizie. Pana wapi, pana wapi. Mo zoli Sana. Mo zoli Sana. Pana wapi, pana wapi. Mo zoli Sana. Mo zoli Sana. Pana wapi, pana wapi. Mo zoli Sana. Mo zoli Sana. Pana wapi, pana wapi. Mo zoli Sana. Mo zoli Sana. Pana wapi, pana wapi. Mo zoli Sana. Mo zoli Sana. Pana wapi, pana wapi, mo zoli Sana. Ki zot dir, nou kontigne, nou ale, ou nou large, nou amenn nou ti lafin, ke, donk nou kapav, mo dir zot bonn sware, an tou ka, e mo esper ki sa ti emision la inn fer zot plezir. E bye bye Géraldine, bye bye à Gérard, bye bye à tout le monde. Donk nou les zot ale. Emeline Mariella, bonsoir, Miss Emeline Mariella. Je sais pas si je vous ai vu, mais bon, un gros bisou à vous aussi, bienvenue. Bon, on arrive un petit peu à la fin, donc c'est pour ça, je voulais vous dire, ben, bonne soirée, bonne fête, bonne fête de commémoration. Et en tout cas, ben, voilà, non, on est arrivé au bout. Et puis voilà. Lorizinn nou nasion deroule bor lamer. Akoz Napoléon, napa dir lekontrer. Debarke par lesid, dife la poudriye, revini par lenor, sa kou la li vinker. Ena zet so lekor, pa retourn an aryer, prefere trouv lamor, fini donn so laswer. Zistwar la deroule, ki Franse ki Angle, nou nasion gagn beze, e se lepep ki trangle. Lorizinn nou nasion deroule bor lamer, lakoz Napoleon, napa dir lekontrer. Deroule dan lesid, dife la poudriye, revini par lenor, sa kou la li vinker. Fini zet so lekor, pa retourn an aryer, prefere trouv lamor, fini donn so laswer. Se lepep ki trangle, dife la deroule, ki Franse ki Angle, nou nasion gagn beze. Voilà, c'était sur l'abolition de l'esclavage. Donc, c'est pour ça, nou amenn ziska la enn ti konpozision, Lorizinn nou nasion, ki deroule bor lamer. Efektivman, debarke par lesid, pa ti resi gagne, answit revinn par lenor, sa kou la li vinker. E wi, donk, zot prefere zete, prefere trouv lamor parski prefer ki zot laswer trouv zot liberte, et cetera. Ok. Ki ve dir, salo de Napoleon. Ah ouais, be wi, be limem ki'nn soz, ki'nn avoy nou sa. Enfin, bref, voilà un peu l'histoire de nos îles, listwar nou ti zil, an tou ka. Bon, ale, mo larg zot enn dernie sante ki nou bizin remete parski se normal, se selwi-la. Zistwar nou ti zil. 1609, wi, bann Olande ki debarke laba dan Sides, detwi zot trouve ki sa lil la, se enn plas ki ranpli ar rises. 1638, zot revini pou investi, wi, pou tir profi, koup dibwa e pinn pou exporte dan Batavia e dan zot pei. Zot ti batiz lil la Moris, dapre nom zot prins ki ti apel. Zot ti pran lil la kom zot teritwar, se pou sa zot ti mont lagrikiltir, zot ti pe fer pou gagn resours alimanter. Wi, lanatir pa ti dan zot faver, zot finn abandonn lil la 1710. Zistwar nou ti zil, si nou neglize. Zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. Zistwar nou ti zil, si nou neglize. Zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. An 17em siek mem, lor 15em lane, pou devlopman, zot ti apel lil la Lil Devan, ti derasinn zong fam. Presizeman, Madagaskar, pou vinn travay san rekonpans, wi, avek so verite ti fer esklav obeir, pou kiltiv later isi, mo frer, pou lameliorasion agrikol, wi, pou sil devan. progrese, wi. Ti konstrir sime, ti konstrir lopital sivil, ti mank retrouve zot ki sou anvil. Sa to redir ek plizier moniman kapav temwin zistwar nou ti zil. Si nou neglize zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. Zistwar nou ti zil, si nou neglize zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. Koze! Nancy, Morisien, pran swin listwar. 1900 atake par bann Angle, batay dan Gran Por an 1810, boukou bato koule dan lamer Sid-Es. Mize Malbouk kapav temwagne dan Leno Kap. Malere bann lot solda Angle ti vini, ti desann pou vinn avek Port Louis. Zot resi kaptir lil la, renom li Moris an 1815. Ler lame proklam labolision lesklavaz Fevriye 1835. Anmemtan pou vinn travay isi, zot ti pran labourer depi dan Lenn 1886, 1968. Apre sa dat la, tou seki ne isi apel zanfan pei Moris. Zistwar nou ti zil, si nou neglize zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. Zistwar nou ti zil, si nou neglize zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. Zistwar nou ti zil, si nou neglize zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone. Zistwar nou ti zil, si nou neglize zistwar nou ti zil, sa nou tou bizin kone, li bon pou nou destine. Alor kriye, anons lanwit, mo tann kafe papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Alor kriye, anons lanwit, mo tann kafe papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plenn vinn deranze, di kwa kriye napa. Radio 230, 230. Radio 230. Alor kriye, anons lanwit, mo tann kafe papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Alor kriye, anons lanwit, mo tann kafe papa rantre. Kouma zekler, mama leve, bizin fer vit, mari gagn fin. Tout ni plenn vinn deranze, di kwa kriye napa. Radio 230, 230. Radio 230.